Żyje. Ja pierdzielę. Kurde, będzie to działać teraz, czy nie będzie to działać? Pieroństwo zaklęte. Jak spust, nie? Już koniecznie. Czekajcie. Mam nadzieję, że to będzie działać. No ktoś ma je podnieść. No. Aha, bo to ile. Czy to działa, czy nie? Powiedz panie mi. Czy mnie słychać, czy nie? Czy ten kurde stream działo? Ale nie chce mi się grać tego. Nie, znowu. Nie, kurde. Kryśniczka ten. Boże, jest na dół. A ty Michał kombinowałeś się z tymi wkładkami, nie buczały ci wcześniej. Nie, z nimi nic nie robiłem. To po prostu chyba wina kabla jest po prostu, wiesz, bo kurde, jak ja mam to tyle, że to taka dupą tu zahaczyłem i się kurde wyrwał mi jak spada tu to, kurde. Aha. Wiesz, ogólnie. Na pacie też bardzo nie No, tam jest. Zacząłem tu się, bo tu kurde rączki odciasało. Kurwa i siedzi znowu w tym samym miejscu, kurwa, tam na No górze. ciulnij mu opie. No, uwaga, na do burzy same na murach się No, Kurde, no pierdolę, to za starówy, ale kurwa. jednego nie wiem, dlaczego kurde te beki tak cały, to one są nas tak wadliwe. Hmm? Nic kurde, będę musiał kisić mamonę do świąt, ile się da, Dobra. kurde, skarpetę walić i wtedy może kurde coś tam mi tata dołoży. Oj, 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 teraz to może opcja będzie działać. Kuźwa mać, jebany internet. Niech się... Kurwa, Manek, chyba nie masz tego internetu na kartę, co? Kurwa nie wiem, opie, rozumiesz, 70 zł za to płaca, ale... Nie, bo... Wiesz jaka jest sprawa? Grą z wami na konsoli internet działał, to coś jest opie, albo ten OBS się pojebał, albo rozumiesz, albo komputer się pojebał. Nie wiem, no coś stwierdziło, że się będzie dzisiaj dupczyć i się dupczy. Nie wiem, kto to tam był, Jankę stwierdził, że mi kompa kupi, no ale już się przestał odzywać, także nie wiem. Nie, no może drugą zmiana wziął, ale nie wiem. Padł, że mi... Śmiałem, powiedział, oglądałem kiedyś taką japońską komedię taką zwoczoną, nie pamiętam jak się nazywa. Kung Fu Freestyle. Nie, z lat... Wiem, 2001, 2, 90, może 9. No. Goście sobie siedzą przed komputerem, nie, i sobie walą, nie. Nagle ten komunikat, nie, system zajaryty, nie, kurwa. O co mam, nie dzwonię do jakiegoś kumpla, nie. Ty, wiesz co? Co robicie? No komputer nam się zwiesił, nie? To zamknijcie okno, nie? Kurwa, jak okno? No zamknijcie okno, nie, goś stał, zamknął okno. To nie o to chodzi. Gingery, kochane, gingery. Ale no nie wiem, czy... Ratujcie mnie na C, wszyscy lecą na C, pany na C mnie ratujcie. O, popatrz, naprawiło się, kurwa. Chyba. O, czytywanie, o, czytywanie. Na jego kumpla Ślązaka, śmiecie. Mi to przegrane. Kurwa, ale zaś się tu pierdoli, kurwa, już nie wiem co wybrać, opie. Zaś się klatki, kurwa, tracę. No chuj mnie weźmie z tym komputerem, ludzie, błagam was. Sponsorze, kochany sponsorze, daj mi, kurwa, 13,5, by na miał fajny komputer.
Żebraj na streamie, kurwa. Proszę was, patrzcie. Fajnie, sam czopeczka dom, do czopeczki. Dajcie mi donacja. Na komputer. Pomagamy.pl. Dajcie mi donacja. Pomagamy PL, na niech zbierna. No. Zbieram na komputer, dajcie mi tu. Dajcie mi. Chłopcy, dajcie mi. No. Bo się chłopie wszystko... Nie, to bym musiał mieć kiecka. Kuźwa, zaś się teraz... Dobra, jak wszystko działo. Bo już myślałem. To jest grane, jest. Dobra, tutaj jest to działo. Och, pany moje, kochane pany. Patrzcie na wieży jest gość. Na tej wieży, na wieży jest gościu. Babkę zapinam na... Oko dostałem. Z tyłu gość za mną jeszcze był. Ty macie w końcu miejsce w tej drużynie? Nie. Już nie macie. Kurwa, wołaj pół godziny, żeby było miejsce. Pały jebane. Tak, koniec już. No i co, że koniec, ale mogę grać. Wszyscy kończą. Zaś, No. jak mi stream działo, to wykończycie. Za kurwa kuta. Ja. Patrz, ty biegną i Artura nie podniosło wcześniej. Tam u góry są. Tak. Jak ja tej mapy nie lubię. Ja ją lubię akurat, na dominacji to jest super się gra. Nie, to jest najgorsza mapa na rosyjski moim zdaniem. Mam jeden uspokój. Jeb, kurwa. I prócz tej mapy spod... O, teraz mam dylemat. Wołga czy Albion? Wołga. Albion. Albion, już w ogóle żeśmy grali 2 razy. Albion? No to Albion, no zagłosuję na Albion. No to jeszcze dawajcie na Albion. Nanek. Ja, ale Algen? Ja. Albion. Ja tam. Jeszcze nie było, jeszcze... No i wygrał. Ja już raz zostałem wrócić w ogóle. No dalej, Buczy. Mocno słuchasz? nie. Na głowę. Ładnie. Zryw, prawie jednego ciula i by wszyscy byli ze zrywu. Nie, zabrakło mi się tego. Blaka zabrakło chyba. Blak jest. Blak jest, a nie ma. No nie. Nanek, wbijaj na moje miejsce. Ty chory chyba jesteś, chłopie. 369 punktów. O, kuźwa. To wy do mnie dobijcie. To 351. Co za świnia, który to tak hepie, szpetnie tak. To tylko 369. Bywajcie wszyscy. Ahoj. No trzymaj się, hej. Nara. Na razie, trzymaj. Pozdrów tam mama. Czy da zaś? Nie, ja tam potem do nich idę na Fortnite'a. Typol, jesteś jeszcze? Nie, właśnie ja spadam chyba, wiesz. Dawaj w kosza. Kuźwa, gdzie? Co, idziecie czy nie grocie? Co jest, kuźwa? I blondie mnie przebije. Ja mam taką rzecz, że mogę na przykład serię tam, wiesz, zamkniętymi oczami, nie? Już wybieski zrobić, ale No. później to już tak dupy idzie. Nanek, czego wyszedłeś? My gramy jeszcze. Kto gro? No ja, Sina. Kurde, bele, kartofelek. Artur, ty też grosz? Nie. Idę ciebie oglądać na Ja streamie. idę. No ja Także też. wiesz, Ale tam graj, to coś... mi coś ci pomagam. Dobra. A to dajcie znajomym znać, że streamuję, bo jakoś mało tych dwóch ino mnie ogląda. Z tego Rozjo oglądam i Rozjo oglądam. Chcesz wychodzić, Sina? Tak. Yeah. Jutro wolne, kurde. No i wszyscy idą. Ja nie wiem. Ja się tylko na moment coś sprawdzić. Ty, ale pany, te subskrypcje rozumiesz, rosną mi jak pieron. Ja teraz nie ludzie, kuźwa.
Marek. Mam pomysła. No. Jakiego pomysłu, wal? Ale sezio. Co? Nie idzie dołączyć do serwera. Kaj w grocie pierony. Mr. Black tu chyba ino gro. O, Quickball, coś ty dajesz? Kupi Paweł, 13 punktów. Paweł, coś gra? Halo, nie halo. wyśmieszaj mnie. Dużo 13 punktów? No i Co ty tam grasz? Jarku? Kościemy walisz, kurwa. 13 punktów to spadł. Ej, to ja lewym palcem mogę grać. Ej, ja lewym palcem 13 robię, ty. 13 palcówek? Quick Pałamanek jest ciepły 9 zł. 41 Kurwa! Kto je ciepły? Janek jest ciepły. Ja wam dom! Za 9 zł ja je ciepły, ja wam dom. Kery to pieron był. Quickpull. Haha, że pieruński. Na negę ciepły 9 zł. O, wyświntuwy. Nie quick punkt, tylko że było quick power. Quick power, no. A ja wiem kto to był dokładnie, to także. Jak to ten. Jak to Nadek, po co Peter to powiedział. mówiłem? Co? Wszelkie informacje o Quick Power. Ja. U Whirlpola i Wizard gratis. No. Ty, Paweł, to może w piłkę. Nie jestem w formie. Football. Zakwasy ma na palcu. Ze kwasy. Albo Na Snake'a. torbie. Snake'a jest ten trzeci. No ja pierwszy chyba. Nuci mi się. No albo ten, o, Artur to dobry był w tym strzelaniu z łuku. No, ale Artur niestety cię przebiłem na tory. Te, a kto to tam w tego kosza tak odjebał takie wyniki? Ja już to nie gram, ja to zaraz... O, że ludzie grają. Ja pierdzielę. No ale chodź mi pobij. Nie mam kodów. Wyzwań potrzebuję. Dobra, padam. Następnego. Ja. No, Na razie. Jutro po południu będę. Spoko. Pilnujcie. Jak on zdobył 13 punktów? Ty, Nanek, jak ten kurwa twój tran? Ten twój kanał. No, Taylor Swift. 156 tych wyświetleń. 5 widzów teraz mam, ale żaden nie pisze, także nie wiem o co chodzi. Nie... Nazwa powiedz. A nazwa? Ja nie mogę, bo ja wiem. Ciupiemy po naszemu. U sklepku. Ciupy imy po noszymu. Ja. Bo tak to nie znajdziesz. No, tam jest siekierka w notek wiebano. Kurde. Ramon 6 chyba wlozłeś. No. Dadzio, elo, siema, siema. Dadzio, co tam słychać, Dadzio? Ale sub mi jakoś nie poleciał. Do John Cena 3126, siema ciepały. Och, łobuzy hahary pieruńskie. Ja wam dom ciepły, obejrzycie. Sina, a dałeś tej subskrypcją? No.
Making Bicon. Stop spinning words. Wrażenie. Ty nie wywaliło cię stamtąd? Nie, chyba. Nic ciekawego. Ty, ja nie spamuję, ty. Okej. Czekaj, ja cię odblokuję na temat. Dostałeś blokada czy nie? Ja. Czekaj, stój. Już, czy cię jeszcze blokuję? Nie, w ogóle mnie nie blokowało. No, coś mu się porąbało, wiesz? Przejęliśmy cel Bravo. Pa, i siema ciepły ci zablokowało, obejrzyj. Pa jaki dobry Nightbot. Obejrzyj. On wiedział o co chodzi. No jest. No jest. Szczerze, piątek wolny. Jaki piątek? Dzisiaj wtorek, co wy kto tu o tym piątku pieruńskim? Piątek dopiero będzie. No bo w radiu dzisiaj gadali, że jutro jest wolne, wtorek, traktowo się piątek. No to chłopcy, prawie jak... To nie no, prawie jak niedziela no. No jakby kogoś tam na czacie blokowało, to dajcie mi znać, to ten... To tam ogarnę. Bo ten Nightbox to na 2 etaty chyba grał. Patrz, ty do mnie mówisz, a na live nic się nie mówi. No żaden się nie odzywa. Jak on się nie odzywał? No na live widzę sobie ja, co już teraz. Co? Medyka. A to może... A nie, bo to musisz ten, bo chyba będzie ustawił, że zwalasz na ten, Nie słychać was! Czekaj no. Coś to idę na kodem laptopa. To teraz was będzie słychać. Teraz was będzie... Chodź. Teraz was na pewno będzie słychać, bo ja mam ściszony ten, wiesz? Ja mam ściszony... Kaj Artur poszedł. To straszne opóźnienie jest między tobą a Straciliśmy co teraz cel mówisz. Ja. Streamem. Ale utrzymać. Jest, to jest jakieś kilka tam... 30 sekund, coś takiego. Danek, chodź w kosze wygrany. A, daj mi pokój z tym. No chodź, no. Ja ten Anek może czwartek albo piątek Rocket League kupię. To będzie można pograć. Co mogłem pograć? Rocket League, te samochody, piłka nożna. Rotel, ja, to mam, możemy pograć. Nie ma problemu. No. Ja w ogóle chciał w tego zagrać, kurwa, Fortnite kampania, no ale... Najpierw mi go dali, ja, kup to, będziemy grać, a chłopie w chilla mnie zrobili. Cel Charlie przejęty. A teraz się fajnie opłaca, bo na Halloween fajne przeceny mają. Na horrory. Hmm? Dobra, pamiętam, lecę. No. Na razie. No, trzymaj się, na razie, cześć. Ja wam na czacie powiem, jak grom do oporu, także... Cel Alfa przejęty. Straciliśmy cel Bravo. Kurwa, chuju jebany. A ja po tej mapie też zabijam, ale zanim ona... Ty, a gromy w tego Rocket League? Dopiero kupię, w czwartek albo piątek. O ciulu. Dobra, to ja chyba sam nagrał, może tam ktoś pograł. Pany na czacie udostępniajcie, bo jakoś mało ludzi, ja nie wiem co jest. Jest piątek, piątunio, znaczy wtorek, wtortunio. O wy matko jebca. Przejęliśmy cel Charlie.
To apteczka dla ciebie. No co się z tym skurgajem streamem, nie wiem co. Zaś mnie wybiło. Nie wiem co. Widzisz, tu jest jak uwoz i wszystko działo, a tu opie mnie wybiło. Muszę tam do nich napisać, że coś opie jest nie tak. No nie wiem kurwa kiedy tam jechać, nie? No trochę byś musiał poświęcić pieniędzy na to, Co? Czym? żeby do OBS-a pojechać. Za nami. Wróg Gdzie? przewagę. Do OBS-a. Jeb mnie zajebał, a miałem taką szansę, no kurwa mać. Nie do OBS-a, do mojego internetu, wiesz? Do tego lokalnego tam zajechać, żeby mi po prostu coś zrobili z tym internetem, bo hopie, no... Coś się dzieje nie tak. Żeby mi linia sprawdzili, bo kurwa, no hopie. A to tam światło, patrzę? Chyba. Ja no, światło. O ty kurwo! Obejrzyj, fiderowym mnie okopowym szaju. Widzisz, widać mam 3 widzów. Ktoś mnie oglądał, wybiło i... Przeciwnik kontroluje wszystkie cele. Przepraszam. No, jak powiem, ci oglądalność spada przez te kiki. Przez co? Przez te kiki internetowe. No, ja wiem, no. No też Przejęliśmy cel możliwe. Alfa. Strasznie mi oglądalność spadła, bo ja nie wiem co się stało w ogóle, wiesz? Nie wiem czy to jest faktycznie wina internetu. O ty, Francja. Audition! O, Lanek. Audition, typało. Nie wiem czy to jest faktycznie, wiesz, wina internetu, czy wina tego, nie? Bo tak samo mnie, jakby była wina internetu, tak samo mnie na konsoli powinno wybijać, nie? A na konsoli mnie nie wybiją. A ustaw sobie stała IP, pogadaj z gościami. Albo i tak. Ale ja takich rzeczy nie potrzebuję, a jedną potrzebuję, żeby po prostu przepływowość była, nie? No, ale to może widać tego, że masz niestałe IP po prostu. Nie, chyba jest to Wiesz, pójdziesz do tego, do Starneta, powiesz, panie, ja to jestem światowej klasy streamer, ja to potrzebuję internet dobry, żeby Cel streamować, Alfa przejęty. a nie jakiś bazie. I tu ciskacie. No nie wiem co jest. Kurwa, na tam. Kontroluje. Ogólnie wiesz, jest jakiś czas, że to wszystko normalnie działa, a przyjdzie taki moment, że wydupio, nie? Nie wiem czy to A wiesz, może to przez te wiatry teraz są. Ja też tak myślę, no ale dzisiaj nie ma wiatru, rozumiesz, i kurde net mi coś wybiło. Przejęliśmy cel Brawo. Cel Czarny przejęty. Kurwa kutas tamtyn, ja nie wiem, czekał aż... Tracimy cel Nie Czarny. wiem na co tamtyn czekał, zamiast go zaszczelić. Ja w ogóle chyba będę musiał nagrać filmik, sorry za ten, jakieś wytłumaczenie, bo chłopie co chwila mi się coś z tym netem dzieje. Cel Brawo utracony. Wyście jeszcze są na czacie, na imprezie? No. A jutro też gracie? No pewnie No, tak. to wolne to wiesz. Tracimy kontrolę nad
Ja tam też trochę poobjeżdżam groby i... Ale jutro długo nie będę grał, jutro się pójdę wyspać. Cel Charlie utracony. Tak Richtig to by ciulnął tą robotą i miał to w życiu. Ludzie, jak mnie widzicie, piszcie na czacie, co tam słychać. Widzę, 7 osób mnie ogląda, a mało kto co pisze. Dole. Ciul mnie. Matko jebca. Jak nic nie idzie, kurwa, dziś. A, oglądasz jakiegoś gościa? Kiedy będzie seria z Outlasta? No, jak będzie nowy komputer, bo przy tym jak ja mam ostatnio nagrywałem 6-minutowy odcinek i renderowałem go, renderowałem go 4 godziny, także przy 30-minutowym odcinku halo, już jak je? Już jak je? Okej, bo widzę, że tutaj nic nie je to. Ja, jest już. Sorki za tego neta, bo mi cały czas kurwa... No coś się z OBS-em dzieje. Wywalą mi... Na sam koniec jak skończa grać, to wezna i odinstaluję to co mam i zainstaluję na nowo. Nie wiem, na serio, nie wiem co się dzieje, kuźwa. Cały czas mi wywalą. Co do Dadzio, co żeś się pytał o ten... Nane gość 16k subów sybił. Spił, nie wiem o co chodzi. Dadzio Outlast. Muszę mieć komputer do tego. Ja streamuję jak wiesz na laptopie. Także trzeba mieć do tego komputer. Na razie nie mam kompa do tego, także... Ale co 16k subów spił? O co tam chodzi? Nie wiem. Czy śpi, czy... nie wiem. Grocie jeszcze chłopcy, czy idziecie z tego już? Ja idę na Assassina. Aha, dobra, to ja też spieprzę, idę tam coś innego pociupać. To trzymaj ta się. Mr. No, Black, trzymaj. się, do jutra, jutro też pogromy audition, trzymaj się. Na razie, no. No hej, trzymajcie No, na się razie. chłopcy, bawcie się tam. Dobra, chłopcy poszli, chłopcy tam byli. Nie wiem, może zaatakuję chłopców na... Co on czytaj to? Co on czytać? Napisałeś tak. Nanek, gość z 16k subów S bił. Zbił. Nie wiem o co chodzi. Vanil Wave. Kurwa, co mam obejrzeć to? Kopiuj. O co ci chodzi? Jest. To nie ma żadnego live'a, nie wiem o co chodzi.
Szukam go Quick Poli, nie widzę go, żeby on jakiego live'a miał albo co. Co u góry na pierdol... O kurwa, do nas bił? Kiedy wbił? Co ty to godasz? O, ja cię kręcę. Faktycznie. Jak się doczyta? Cicho, cicho, na Hopie, do mnie gościu wbił, co ma 16k subskrypcji. Wafer, Vanilla Wafer. Hello, my friend. No ale co ja ci teraz na to poradzę, że... Dobra, poszło. Okej. Leżę. O Jezus. Co on tu gościu robił? Radziu, chodź, albo tu do mnie szybko. Nie widzę cię, Nanek. Nanek, Co? Kurde. ale ja ci Ja nie piszę, zaczaił. tłumaczę. Ja nie zaczaił o co... A ty nic. Hopie, ja nie zaczaił o co chodzi. Patrza, jakiś gościu. No nie ma live'a, o co ci chodzi? I w końcu Dadziu napisał, wbił do ciebie na kanał. Patrza, faktycznie. Czekaj, mu komentarza napisał, dzięki, żeś do mnie pierunie w los. A ty po angielsku musisz napisać. Nie umiał. Thanks To nie ma nie umia. Thanks for visit. Jak się pisze visit? Napisz, czy będą wizy dla Polaków. Ale nie. Thanks for... No pomóż mi, nieby. Watching my channel videos. Watch. Jak się to pisze? On wpadł, on sam nie wyjdzie, zostaw. Dobra, on już teraz poszło. O kurde. Skar. Ej, chłopaki, chcecie sobie gadać, to idźcie na inną wideo, dobra? Nie. Nanek, wyłącz to. Dobra, na razie trzymajcie się, nie chcecie ze mną rozmawiać. Nie, ale No dobra, nie muzykę. chcecie ze mną rozmawiać, okej, w porządku. Na razie. Quickball grasz? Nie gra, bo ze mną nie rozmawiacie. Co mówisz? Gifa robię. Kill gifa. A mi nie chciałeś zrobić gifa. Ale jak so close teraz było. Ja cię pierdzielę. To jest sławny, coraz bardziej sławny, ej. Niedługo będziesz na tego musiał jechać na... Event. Ja. To zrobię event. Lecimy tutaj znowuż? Od razu wyskakujemy? No, Ojojo. kurde, czerwony. Aha, a ty Quickball miałeś nie grać, a groź dali, co to jest z tobą? Że ludzie lecą, jak ja to widzę, to mi się może ile zaraz. Gdzie ty grasz? A, weź to się.
grasz? No masz BF-a włączonego. Grasz czy nie grasz? Masz. Na czacie jest, nie być poła. Połączam do sesji. Jerona, ile? Góry mam. Gość jakiś to jest. Straciliśmy cel, brawo. Nie strzelaj się z nim. Ej, napisał mi komentarz Quickball. Gdzie mi napisał? O matko. Grucha uciekaj. Przeciwnik kontroluje wszystkie cele. O, tu kolejny biegnie, fuck. Chowaj się. Idę już do ciebie. Chociaż to wypiję, żeby nie było, że nie ma. Kurde, ej panowie, i teraz będzie, że nie rozmawiam z widzami. Tu mnie z Ameryki był. No, możecie podać pod No. YouTube'a. Chłopiec z Ameryki. Ja bym cię podał na przykład, nie? Dobra, koniec. Chodź, Siulu. Dobra, ja wyjdę jeszcze. I zobacz. Pamięć masową mi się zjebała. A czemu mi się zjebała? Janek, kup najpierw porządny komputer i wtedy zrób te stream. Nie ma problemu. Tam mam zbieram na donację 4,5. Kurwa, co jest z tą pamięcią jeba? Aha, gdzie ty? Nie, fuck. Radziu mnie zaprasza do Fortnite. Ja dołączę, Radziu. Radziu, ja dołączę. Nie. Kurde, ale też jak spieprzył. A on tego komentarza napisał? Ja jebie. Cześć, Janek, zobacz. Aha, go musiało chyba zablokować, że on to napisał. A, bo mnie wyrąbało z czatu. No, tego komentarza napisał. Ej, co? Ja pierdolę, jaki duży. Face to a coś channel, a preview make some and some videos. Want to check out my channel and going to a Janek, just pick me i up. nie miałeś w szkole angielskiego, nie? Wy się uczyliście rosyjskiego, czy nie? My little friend, I won't speak in English because I don't read in English. Because these literki są tak pojebane, że kurwa... Lol, dobra, ja No wyskoczyłem. już wiesz o co chodzi. Czytać po angielsku, znaczy jak to... No, matko jebca. Jak wyjebia w tym monitor, skurwiel. Janek, spokojnie. Grucha uciekaj stąd. Do Czemu? Tu jest skrzynka, nie? Ja tu mam skrzynkę. Chłopcy, przepraszam najmocniej, zaś mi wyjebało neta. Pierdzielony OBS. Nie szkoda z nami. Ale no, słuchaj, właśnie jest ten problem, że jakbyś był na streamie, to byś zauważył, że mi streama wywalo, a ja normalnie jest na internecie, ja normalnie z wami godą, wszystko jest ok, a cały czas mnie, rozumiesz, ten OBS wywalo z tym. Nie wiem jaki jest problem. No i potem wiesz, jak ktoś wchodzi, nie, i się tak stream... Tak się stream pieprzy, to potem mnie nie oglądają. Radziu, patrz na mnie, patrz na FGF. O, ty też. Co tam wchodzi? Siemano. Killer. To? Killer, znajemy Ranka. Dla niego. Siemano. Janek, jest żeś tam? Nie. Weź ty. A killer, siemano, Marek. cześć, szczęść Boże.
Ej, i po naszemu go dobra? Chodź i chopią kanał, ciupiemy po naszemu, uwierzyłeś? Oglądał, że. Chodź. A ta jest lepiej, nie ma Nie ma, on poszedł spać, wiesz? Te szychty wyjebane. Ja bronię. No, albo rozumiesz, pyko. Chłopaki, przestańcie, błagam was, ja was proszę i to... Wiwer, szczęść Boże, drogi parafianie. Ej, grucha nie śmieje tak. To cię żartuję, człowieku, ja codziennie takie gadki on strzada. Tak. Krucha, daj szybko broń, bo ktoś do nas idzie. Daj jaką, albo spierdzielaj, chodź, spierdzielamy stąd. Nie, masz broń, masz broń, Chodź tu szybko. masz broń, Do masz tunelu. broń. Weź się do tunelu, chodź. Welcome to the future. Krucha, chodź tu szybko. No. Kurwa. Dobra, zabiłem dwóch. Nie mogłem, stary. On mnie zaścisnął Nie z stron. Musiałem się schować. Dobra, ja wychodzę. Nie, dlaczego wychodzisz? No, czemu idziesz? Chodź tu, Ginter, Czemu ty zaraz... Co jest grane? Ej, co jest? Ej, co jest grane? A czekaj, pędzi? Quick pull, dawaj. Nie na... Oj, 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 spieprzyło mi się to, hopie pan. O, fuck. Co to jest? Aha, to jest ta, nie chcę. Miało być to. Masakra w ogóle miał wpaść. Nie ma go. Znaczy, słuchaj, Dadzio, ja mogę do rana robić live'a, jakbyś tak chciał. To tak, że mówię tymi grami. Danek zrób live'a 24 godziny. Ja. Jak będą donacy... I weź kręć. Nie. Co? Przez 24 godziny i weź kręć przez 24 godziny fidget spinnerem. To wszyscy cię zaczną Co oglądać. mam chwilę kręcić? Fidget spinnerem. Przestań, hopie, ja by usnął po pierwszych 2 sekundach. Ja też, ale wiesz, ludzie by zaczęli cię oglądać. Graj w sieci. Czekaj, graj. Sieć za debil. No. Tak, hopie, Patty 2017. Danek w Rocket League. No a co, no kurde, tam chłopcy chcieli obejrzeć jak grom. Tak ciula to gromna, ale mogę obejrzeć, nie? No. Dobra, teraz to chłopcy. Na lewo. Siema. Dobra. Nie zagrał. Nie, tu. No nie wiem, patrz ile osób tu wyskoczyło. No ale dobra. To dobra, to chodź w więzienie, chodź w więzienie. No. Kocham masakrę 0, 1, 2, 3. Pozdrawiamy cię. Dzięki za pozdrowienia. Proszę bardzo. Piękny masz nazwę. Piękną masz nazwę. Ja wiem. Dziękuję ci bardzo. A nie licząc tego, że wyście się wcześniej jakoś tam pochadziali i... Nie pochadziali, tylko to było nieporozumienie. Aha, nieporozumienie. No też tak to można podobnie tłumaczyć. Kto tam jeszcze mi pisze? Gruchamy. To już widzę, ładnie weszło. Nanek, proszę cię, Co? wyłącz to. Chyba zaś mu to wyłączyć. Olu, Ja na moim streamie nie mogę sobie muzyki posłuchać, no chuj mnie boli. Kurczę. my tu gramy, człowieku. Radziu, chodź, ja mam dla ciebie fajne rzeczy. Kurde.
Ty nie masz eliksiru. Radziu, mam. Chodź, mam! Ja 2 wypiłem już. Nic Radziu, nie słuchaj się. Ale ja mam fajne rzeczy, chodź. Ja ci dam, chodź. Czy nie? No chcesz takie coś? Dobra, chłopcy, nara. Na razie, trzymaj się, Siemanko. przycać, wieżako. Ja, gdzie Remi zagramy w Battlefield. Ja. Wpadna. Na razie, trzymaj się, oglądaj mnie na Siema. streamie, cześć. Trzymaj. Ja, zalejkuję. Dziękuję. Dobra. Co to jest? Co ja tu mu robić? Co, fajny gift? Chodź. Kolejna skrzynka. Oho. Dobra, Coś jest jakoś porąbano kamerka. To eliksir? Ja mam 2 już. Ja też. Bandaży nie masz, ho. Strzelba. Oj, chuj. O co tu chodzi, panie, to ja nie wiem. A co? A nie wiem, tego grą. Rocket League. Rokiet. Ty, mam zieloną apteczkę, ciekawe co ma daje. Leczę. Zawsze Ale jakaś zielony. mocno... Ale jakaś mocno wzmocniona, czy co? Ja mam fioletową pompę. I co tu jest fajnego? Powiedzcie mi, bo ja nie wiem. Nie, ja w kosza nie lubię grać. Też pompę John Cena, cena 131. na samą górę chodź. Fiulu. Też chcę uderzyć w piłka. Ruch. Tu masz. Dzień. Dobra, moim zdaniem, na moje możemy iść. A nie, jesteśmy w strefie, o jak fajnie. Rozwal schody. M4, a zwykła. Radziu do góry chodź, Radziu chodź do góry. Ja pierdzielę. Oho! Ach. Gdzie się podziały moje donaty? Ach, ty ciulu, broń to! Ej, mamy 3-0. Och Boże, Boże, Boże. Rucha. Ty Chodź teraz. ciulu. Tu nie. Zabuduj. Daniel K. zasubskrybował twój kanał. Dobrze, dziękuję. Dlaczego mi to nie wybiło?
Dziękuję, Danielka. Czemu to nie wybiło? Ciul, wbił to! Wbił to Ginter, kurde, nie widzieliście bramy, przepraszam najmocniej. Sub od Killera, witam cię. Dzięki Killer, bardzo dziękuję. Cieszę się, że zasubskrybowałeś mój kanał. To jest ten chyba co był z nami. Ja, to jest ten Ginter. O ty kurwa. O fuck! Radziu, goście się tam budują u góry na S210. Ja pierdzielę, hopy, jakie wynik. 5-1 wygrywam. Znaczy przegrywam. Nie, teraz jeszcze 6 wjebejcie i będzie z Panem Bogiem. Ach. No i wpierdzielą 6. Zrzut tam tego jest. Ale to jest... oni już tam się budują do góry. Poczekamy aż się fala zmniejszy, znajdź jakiś krzak. Masz apteczki? Co? Ani bandaży. Co? Nic nie. Niebiescy Nie masz wygrali. Zdobyte trofeum. Dziękuję. Chcesz? Mogę. Chodź. Ojojoj, panie, co tam na czacie słychać? Dajcie znać, bo jakoś tak mało piszecie. Nie wiem, co jest grane. Dzięki. Co? Cii. O. Co znacznik, Radziu? Ciul, brama. Byłoby fajnie, jakby się zamknęło na więzieniu, to by się wrócili. No spieprzyli, kurde, ta gra. Kiedyś jakoś wcześniej była jakoś lepsza. Dobra, uciekamy, chodź. Ciulu, co tu się dzieje? Ja pierdzielę.
Ja pierdolę. Drugi raz my przegrali. No idź pan, rozumiesz, do lasa, nie? Raczu, Idę. szybko. Jasne, jasne, mamy brumę. Szybko. Kurwa, ci złatają. Schowałem się w wodzie. Nie widzę. Wiedzieli. Ale im się tam dobrze wysypałem. Tak wysypałem. Na dole są, na dole są. Bigpol odpuszcza, ani cześć, ani w dupę mnie ugryźć. A ty świnio. To niemożliwe. To niemożliwe, jak nas chłopcy ugrywają. Ryzykujesz, Raczu? Masz schody, masz schody. Dobrze, i budzisz rybę. Kurwa mać. Fuck, ale znowu strzela. Jak tam dorwali właśnie. Nie chcę, żebyś się radził grać tego projektu, wiesz. To idziecie w końcu na kampanię? Co? Co robisz? Nie, już mi się nie chce grać. Już się dzisiaj nagrałem na wszystkie czasy. Muszę się wypuszczyć. Ale grało się fajnie. Dobra, to też uciekam. Ej, K, uciekł, graj, nie być świnia. Na razie się No dzięki. Infinite power.
Ja pierdolę. Kurwa mać. Ale pograne. Oj. Ja nie wiem, co się tak fascynują w tego Rotterdam, jak się tam kurwa zwie. Rotterdam. Nie ma nawet tego jak Rotek... Rocket. Nie ma to jak... To jakieś takie... Powiedz Rocket. Rocket League. Ja pierdzielę, ale już sobie tak szczerze, no... Lotem za tą piłką i tak... Dupy nie urywam. Ja bym sobie w to pograł, ja lubię. Ale co tu masz do grania? Jeździsz tymi autkami i odbijasz ta kuleczka. No, to się trzeba umieć, to się tak tylko mówi. To jakieś takie, no... Ja ci powiem szczerze, mi to nie idzie, no ale dupy nie urywam. O, odblokowało jak w ty, nie? Nie chcę zapisywać. To czemu w to nie grosz? Nie mam pojęcia. Już to było za grosze, było za darmo, żeby to wziąć. Nie mam, nie wziąłem. O ty Franco, kurwa, brama. Kiedyś tu jakoś było inna zmiana, że były lepsze auta. Palisz? Co? Palisz? No, Aktualnie? czemu? Słychać. Co słychać? Palisz, bo tak gadasz. Jak gadam? No tak z fajką w górze. A teraz? Terenie. A to jaka jest różnica, jak mam tak, a tak? No bo to tam coś. Zawsze jest jakaś różnica. Serio? Mhm. To ja nawet nie wiedział. A teraz jest jakaś różnica. No, czy masz buzi koło mnie. Kurde, jaki to masz dobry słuch. I nie siedzę nad pownikiem. Nie siedzę, naprawdę.
To ma jeden gif. Na FB w grupie, dobra, no już da obejrzeć. Kipa zry. Jezus, to jest tak ciężko ustawiać. Fajną gifą. Zgodzisz. Głupek. Ale sobie muszę to zapisać. Ale co tam robisz na tym live'ie, co? Co? Patrza, bo piędol. Gifa. Ciupiemy po naszemu. Ciupiemy po naszemu. To musiał tak chyba na tym. Na telefonie uda to zapisać. Fajnego gifa ci chłopaki zrobili, widziałeś? Chyba muszę na telefon zapisać. Wyproszono cię z uwagi na brak aktywności, ty nie jeździłeś? Nie, nie jeździłem. Poczekaj na tego gifa. Muzyczkę masz wyrobione, czy Ten tam gifa udupił. Zobacz. Ty, Co? zobacz, ale zobacz. Każdy z twoich live'ów ma ponad 100 wyświetleń. Ja? No, prawie każdy, no. No ale tego... Ten, co się tak zaczyna od tydzień temu, to już ma 104, 104, 107, 116, 123, 124. Ja, ale 124, tego nie ma na czacie, wiesz? 135. No, Tego nie ma na czacie, jakby to było na czacie, chłopie, 100 osób na czacie, to ja pierdzielę. Chociaż 20 osób, wiesz? To już by było. Tu masz później 145, 319, 475. Dostaniemy niezłą umowę. Filmy online 120, 4 miesiące temu, 5 zł. Jeszcze streamowałeś z tego, z konsoli, o, tu będzie zaraz na wyglądzie.
No, były takie. Kiedy kolejny odcinek z Unraid? Uncharted? Co to? Nie, Unraid. No jak tam będzie jakieś poważne komentarze, bo na razie żaden tego tak za fest nie oglądał. Z tego co widziałem. Początek tego filmu nie rozumiem. Jaki? Jak ty to mówiłeś? Poczekaj. A Uma z Alzheimerem. Mówię o tym ci. Ja hopie, jakbym miał lepszy to są hopie... Są, rozumiesz, takie hopie filmiki. Jakby to umiał tak richtig nagrać, jak mam to co mu w głowie, to... Czekaj, bo chłopcy są na pewno... Ale tak w ogóle dzięki Quickpull za gifa. No fajnie to Nie? wyszło, co nie? i dostajesz w dupę. Dostajecie. No ale co ja ci mam poradzić? Ja to może trzeci raz to gram. A to nie jest takie trudne. Ach kurwa. Na początku pierwszy raz tak... Ciepli do bramki. Na początku ja tak pierwszy raz na to oglądałem. No. Zagrałem pierwszy raz sam w to. Mówię, o Jezu, masakra, jak to się robi. W ogóle zero skilla, nic. Ale później to już z górki szło. Ja nie wiem co tu muszę iść z górki. Opie nic nie wychodzi. Ta bala się opie sztyjcy no odbiją. Jakieś tam punkty niby dostaję, ale... Ach kurwa. Kto chciał oglądać? Co? Kto chciał to oglądać? Gdzie? No tego, Rocket League. A tam taki gościu. Ciut. A nawet go chyba nie ma na tym. Już poszedł. Ty masz na czapkę? Nie, nie mam. Dużo masz nieco. Ja ci zaraz powiem sobie, uwaga, czekaj. Ja ci zaraz zobaczę kariery youtubera. No wleź tam do mnie na konto, to mi powiesz co by mógł grać o chwilę. Wiesz co tam masz? Zrób kampanię może z Call of Duty Modern Warfare. No robiłeś z tego Black Opsa, ale mi nie wyszło. Spróbuj zrobić kampanię z Battlefielda, jak Wiki, bo jest bardzo fajna. WRC rób live dalej, fajne są. Co tu jeszcze masz? Hunting Down możesz też kupić. Hunting Down tam mam pora, ale też słabo oglądane. A Infamous Second Son? A to jeszcze nie grałem. To spróbuj może to. The Division? Danek? Co? The Division? The Division. Też, ale nie ma ekipy, żeby grać. Chętnie bych pograł. Jest dużo gier, ale... Widzisz. Chętnie bych pograł, rozumiesz, w Fortnite'a. Strasznie mi się spodobała gra, ale nie ma z kim grać. No ja nie wiem. To nie wiem, spróbuj Assassina, przecież masz Assassin, tak? Tam sobie jest zaproszone. Nie wiem. Life is Strange, mówisz też, ale to jest takie...
Jeb. Chyba zdobyłem bramkę. Nie. Ja ci mówię, spróbuj z tego tam... O siły. Czego co? Z Battlefield Live spróbuj. Oj. A skąd ty masz cały soundtrack? To jest, rozumiesz, live. Muzyka live na YouTubie. Bez praw autorskich. A i to można normalnie puszczać. No normalnej nie możesz puszczać, to jest muzyka bez praw autorskich. Znaczy mi chodzi to, co teraz leci, że normalnie możesz to puszczać. Ja to mogę normalnie puszczać, bo to nie ma praw autorskich. Kurde, widzę, że są chłopcy na czacie, żaden filmik nie puszczą. Ja nie wiem, co to jest. Muszę ich jakoś filmikiem zmotywować. No. Powiedz mi jeszcze jak ci spodoba ci kawałek. No. A ma tego, nie kawałka. Gdybyś chciał w swoim filmiku, to musisz coś zapłacić. Znaczy, no nie mogę go puścić. Musiałby się skontaktować z twórcą i nie wiem, nabyć jakieś prawa prawdopodobnie. Kurde. Prawdopodobnie, nie? Tak by to wyglądało. No, znaczy czekaj. Mieliśmy na muzykę. Kurwa! Jak tam Bramka by jakieś- była. Tam jakieś stare symfonie od Mozarta czy coś. No. To jak się chce coś użyć, albo zrobić jakiś remix. No. Najpierw trzeba kupić ten No. I to jest sprawa wydawcy płyt, co dawał resztę. No. Fuck, majcą się. Na pewno muszę kupić prawa. Jutro wtedy. Are you scared? Kurwa. Już biją nam bramka. Ile ty już masz wyświetleń na kanale? Nie mam jeszcze 10 000, sorry. Jeszcze nie Mhm. masz? A od tej 10 tysięcy tam czyta te komentarze? Od 10 000 pojawiają się na kanale reklamy i zaczynam teoretycznie zarabiać. Ale przy moich widzach i wszystkim to... Ciul, wjebali nam brama. Ale pały jebane. No filmowy gracz, czy jak tam to on niby jest dość często. No jest, a co? Nie no to jeszcze jakiś tam widzów, no, ja cię oglądam też. No. Nie będziesz jutro? Jasne, a czemu by miało być? Jak mam wolne, to jestem. Chodzi jak nie mam. To idzie. Dobra, to w takim razie do jutra ja muszę spać. Jutro też, nie dopiero jutro, albo pod wieczór, albo z rana będę jutro. Kurwa jest! To wiadomo, Asysta, udało mi się. na cmentarz jedziemy. Dobra, No to na razie. spoko, trzymaj się. Siema, siema. Kuźwa, udało się. Czekajcie.
Udało się wbić brama. Ciul, ale to wywalił. Jebany. Ciul, ty pito. Ach! Zdupią to, kurwa zjebali. Ja pierdzielę. O Boże, Boże, Boże. Zbili brama. Teraz obejrzyjcie. Jest wieczór i jakoś mi tego streama nie wybiło. Nie wiem, o co chodzi. Kurwa mać. Je, piąta bramka, no kurwa, z kim ja grom do chuja wafla. Ja to rozumiem, bo to kurwa grom pierwszy raz, ale bez przesady. Miało być tak pięknie, miało być tak pięknie. Kurwa mać. Ej, ciulu. Kurwa, dobij to! Ja pierdzielę, ale nas złotają, pany. Obudźcie się, jak oni nas złotają. Jak oni nas złotają.
Jeb to jeszcze wiebie. Jeszcze to wiebie. Ci pieniądz. Kurde, jeszcze to wygra. Ja. Jedziemy z rapem 2016-17. Jadowej. Hypało! Jebej to tam i... Dwa. Jego zapiał. Ciul, brama mnie wjebali. Ja pierdolę. Hopy. Ej, zacznijcie grać! Wy mnie nie słyszeli. Teraz może mnie lepiej będzie słychać. A ty pało, pało. Jezus! Ginter, ciąg to! Jedź, jedź, jedź! Ja cię lubię, jedź! Ho, nasza! Pięknie, pięknie, Ginterku, pięknie żeś to udupił. X-Gamer, Troll 69, pięknie żeś to popie obtegowo. O ty, Franco. Dobra, chyba my są jeszcze raz. Jebną wjebali. O ja pierdzielę. Kurde, obesrany internet. Są się wyłącza, są wybija. Pieprzony OBS. OBS-a to jest wina. To żadna inna wina nie może być, no jak... Ciul, brama. Wybij to. Jebany!
kurwa, masz zdenerwowaną dupą. Okidoki, czemu? Dobra, nic. Już są troszeczkę pogrołek. To mi styknie. Włączy się na kamerka. Dobra, no to już idzie późno w nocy. Czekajcie, bo coś po mnie nie słyszycie. Tak, co mogę powiedzieć? Dzięki za dzisiaj, przyjdźcie zaś. Dzisiaj sobie trochę pograli. Sam przepraszam za to, że stream się tak obwali, że raz to działo, raz to nie działo, raz to działo, raz nie działo, raz działo, raz nie działo, raz działo. Nie wiem, jaka jest wina. Prawdopodobnie jest coś wina z OBS-em, coś OBS wali. Jeszcze spróbuję sobie tam nagrać jakiś odcinek czy coś. Jak tam się będzie coś pierdzielić, to restartuję OBS-a, na nowo go nagrywam. Albo będzie działać, albo nie będzie działać. No. Także dobra, dzięki fajnie, dzięki za komentarze, dzięki za odwiedziny. Trzymajcie się, cześć, do zaś.